Ɣɛn Akɔl Thɔn Diŋ Duɔ̈t, Akɔl Kecɔl, Agut Maketh. Ka kɛt kek aa diɛt ke tui, yïn ŋɛk dït piŋ dindu. Anhiaar tunyda. Iya, wum Alual Maŋaar, wum dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋaar kam ke thiɔlɛ. Ka we tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum la. Iya, wum Alual Maŋaar, wum dɔm lip Maŋaar kam ke thiɔlɛ. Ka we tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum la. Iya, wum Alual Maŋaar, wum dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋaar kam ke thiɔlɛ. Ka we tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum la. Ajuɔŋ tïŋ meth, ajuɔŋ bän ëbɛ̈n, ajuɔŋ bän tui ëbɛ̈n, ajuɔŋ bän bï bol, ajuɔŋ bän waja, ajuɔŋ bän. Ɛn dɔ̈i man, ɛn ya man guɔk, ɛn ya dɔ̈i nhiaar de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Woi, ya jɔi de na de cieŋ. Ɛn dɔ̈i man, ɛn ya man guɔk, ɛn ya dɔ̈i nhiaar de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Woi, ya jɔi de na de cieŋ. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thɔ̈u de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Woi, ya jɔi de na de cieŋ. Ɣɔn cieŋ piny riɛl wun anyaar ku kɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ thɔn nɔm wun ë juɔr manyde, wun ë yɔɔr rur cï lec. Ariɔ̈ɔ̈c amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke cï wo thɔn diɛn ë Mabiöör. Woi, ya jɔi de na de cieŋ ye. De cieŋ ye, ba ye wu jɔi de na de cieŋ ye. Man Diŋ aca lec, wun dït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën dï kï jany ë tony akɔ̈l. Wun aye, man Diŋ aca lec, wun dït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën dï kï jany ë tony akɔ̈l. Wun aye, man Diŋ aca lec, wun dït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën dï kï jany ë tony akɔ̈l yɔ. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r magun riny na rin ya de tek akɔ̈l yɔ. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r magun riny na rin ya de tek akɔ̈l yɔ. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. La diu, diu, diu. La diu, diu, aŋai wun a wɔ jeri di coki. Othoro de la juɔŋ. Oh, la cɔt, cɔt, cɔt. La diu, diu, aŋai wun a wɔ jeri di coki. Othoro de la juɔŋ. Da, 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 the wa kure bil nya. We ma tɔŋ aka. Aŋa ja jeri ti radio, wa ci wel ci ria, wa ci na lur piny na war. Ya nyari ni jɔŋ na. Wɛ̈t ɣɔn dï lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k ka dhiaany ke mɔ̈ɔ̈r nɔm diɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn dï ajaŋ lueel. O jajaŋ lueel, ë wun däŋ kuɛth ya woi. Të la cɛɛt, wɛ̈t kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë cath thok wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la cɛɛn kë la gɔ̈k, wo ye piɔl wo raan cï nïn piɔ̈ɔ̈th nhiaar wën. Oi, wunda, wun lual acï bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl yeth. Wun lual bï raan jɔl rin gaŋaai, raan dɔi wo pa winy na ku paan maŋ la kariëc. Aduŋ de lual bï raan jɔl rin ka wulian kua. Raan dɔi wo pa winy na ku paan maŋ la kariëc. Yen abï a thiëk pakëda ye. Yen abï cï raan kuɛn ayï, kan wan de dui thiaak yam thiëëk. Abï a thiëk pakëda ye. Yen abï cï raan kuɛn ayï, kan wan de dui thiaak yam thiëëk. Wä jël awut ë dhom num nyan adhuɛŋ wën cï kɔc kuanë. Bërë wa yak nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ. Bërë wa yak nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ. Bërë wa yak nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Tïŋ anyin, cïn de wën lu adoi ma nyan ba ker cï la. Yen acï kɔc kuanë, bërë wa yak nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Tïŋ anyin, cïn de wën lu adoi ma nyan ba ker cï la. Oh, ya bud wa wun nhiar wute. Yɔla ya piɛth guɛn mo. Ya bud wa wun nhiar yɔla. Yɔla ya piɛth guɛn mo. Oh, ya bud wa wun nhiar wute. Yɔla ya piɛth guɛn mo. Ni ga thong ma ger. Ya thong ja piɛth guɛn jula ya thong. Ni ga thong ma ger. Ya thong ja piɛth guɛn jula ya thong. Pandi Athöŋ Maker. Athöŋ ca pek, wën col. Ram ke wun ayïk, maluk ke wɔ cë der aɣer aɣer. Ram ke wun ayïk, maluk ke wɔ cë der aɣer aɣer. Ram ke wun ayïk, maluk ke wɔ cë der aɣer aɣer. Wun ë Bol yïr acë der aɣer. Wun ë Bol yïr acë der aɣer. Aguɔ jum ye du cal ke riŋ akuc riääk dhiɛn pïu. Ajöŋ pɛɛi awɔ kuc riääk dhiɛn pïu. Aguɔ jum ye du cal ke riŋ akuc riääk dhiɛn pïu. Ajöŋ pɛɛi awɔ kuc riääk dhiɛn pïu. Twin Production. Tem Biɔr Atem. An Atem Aguem Ajök. Yï paan ë Tui. Yïn cie lëu wau abï ŋɛk lɔŋ thiin ni en bï ya wau. Ba dïn, dïn bɛ̈ɛ̈i bei, kë bän Tuny dak ba muɔ̈th yen. Ë wɛ̈ɛ̈r 201, Tuny adhuɔŋda. Jur piɛth arëët, dï jɛ gali, yï maath wä Tui. Këlë lɔ Tui raan ku lueel wɛ̈ɛ̈rden. Go ahead. Aye, ca wën kɔc wiɛɛn, cɔk kɔc riɛi. Ɛn a lëu thïn anɛk dï la ŋɔ̈th ba tuɛnda jur. Panda yuel alawic, yɔp alau, panda alawic. Piny de wɛ̈t ajiɛɛk, piny de jak amɔt, panda jak kura yuel, ke bäny ajak ke, ku wɔ nuan panda. Aye, ca wën kɔc wiɛɛn, cɔk kɔc riɛi. Ɛn a lëu thïn anɛk dï la ŋɔ̈th ba tuɛnda jur. Panda yuel alawic, yɔp alau, panda alawic. Piny de wɛ̈t ajiɛɛk, piny de jak amɔt, panda jak kura yuel, ke bäny ajak ke, ku wɔ nuan panda në Jɔŋlei. Piny ë Tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔŋ yen ë miëth nyin. Wɔ jɔ tem kuel, wɔ liac ë miu, panda yuel nyin. Jɔŋ dït aruai ke yac, piny ë Tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔŋ yen ë miëth nyin. Wɔ jɔ tem kuel, wɔ liac ë miu, panda yuel nyin. Jɔŋ dït aruai ke yac, piny ë Tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔŋ yen ë miëth nyin. Wɔ jɔ tem kuel, wɔ liac ë miu, panda yuel nyin. Jɔŋ dït aruai ke yac. Ayeny bɛ̈ny leec, ku bɛ̈ri mɔ̈ɔ̈th, Nhialic Deŋ na buŋ mɔ̈ɔ̈th, kë cïn ayen paan aniak, kë cï thiäŋ ë miëth nyin. Acie col, acie dïït, acie la tak miëth ë miäudu, ku kë ba jam thëëi, ba Nhialic yeth. Dɔm de yï kek acï nyaŋ, an, mɛnh ë bɛ̈ny cï wulä. Ayeny bɛ̈ny leec, ku bɛ̈ri mɔ̈ɔ̈th, Nhialic Deŋ na buŋ mɔ̈ɔ̈th, kë cïn ayen paan aniak, kë cï thiäŋ ë miëth nyin. Acie col, acie dïït, acie la tak miëth ë miäudu, ku kë ba jam thëëi, ba Nhialic yeth. Dɔm de yï kek acï nyaŋ, an, mɛnh ë bɛ̈ny cï wulä. Piny ë Tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔŋ yen ë miëth nyin. Wɔ jɔ tem kuel, wɔ liac ë miu, panda yuel nyin. Jɔŋ dït aruai ke yac, piny ë Tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ. Atem Kuer, Kuɔl Yac Miu, paan Ayuëndï. Jɔm dït aruai ke yac, piny ë Tui, piny ë Bor aruai ke wɔ, piny ë thiaŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc Atem Kuer, Kuɔl Yac Miu, paan Ayuëndï. Jɔm dït aruai ke yac. Aye, jawar yar abï ɣet piny mec, jal abï ɣet juk adï piu kërë baai. Jɔ piny wei, jɔ toc wei, jɔ wei cök wei. Aye, jawar yar abï ɣet piny mec, jal abï ɣet juk adï piu kërë baai. Jɔ piny wei, jɔ toc wei, jɔ wei cök wei, jɔ thiaŋ lai. Ke thok ma biur agul ku jɔrit, thiam thiam ŋorɔ dɔŋ de cir. Wɛ̈t ya mol be nyin deŋ de bol, jɔc aruai raan. Wɛ̈t ma kuën rɔu atɔ̈ wo thïn, ë ke nyaŋ lual. Lual ke kuac bï, kuac jabë. Le gut ajɔu röl, nyin dak ka wany cie lai. Ke thok ma biur agul ku jɔrit, thiam thiam ŋorɔ dɔŋ de cir. Wɛ̈t ya mol be nyin deŋ de bol, jɔc aruai raan. Wɛ̈t ma kuën rɔu atɔ̈ wo thïn, ë ke nyaŋ lual. Lual ke kuac bï, kuac jabë kër. Le gut ajɔu röl, nyin dak ka wany cie lai. Ajak keri math wɔ do ciël. Ajak keri math wɔ do ciël. Piny ë Tui, piny ë Bor aruai wɔ, piny ë thiaŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc Atem Kuer, Kuɔl Yac Miu, paan Ayuëndï. Jɔm dït aruai ke yac, piny ë Tui, piny ë Bor aruai wɔ, piny ë thiaŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc Atem Kuer, Kuɔl Yac Miu, paan Ayuëndï. Jɔm dït aruai ke yac, piny ë Tui, piny ë Bor aruai wɔ, piny ë thiaŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc Atem Kuer, Kuɔl Yac Miu, paan Ayuëndï. Jɔm dït aruai ke yac. Abuna Authority, Rebecca Athon Atem, yïn cuk welcome. Wä wɛ̈t Bɛ̈nydït, abï yiɛ̈n wɔ. Wä ke Nhialic lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ë cɔt arëët nɔŋ yïn. Ë lɛc ku nuɔɔm wun de kääc de piɔ̈u, ë lɛc ku nuɔɔm Bɛ̈nydït de Bɛ̈nydït. Yïn man tuɔɔk den agut cï athaar awä kɔc piɔ̈u, cï raan de wɔ cie kön kɔŋ piŋ ku jɔ dhuk ciëën. Yïn cuk leec në kë cïn kɔc ŋɔ̈ɔ̈n ë ɣäl wääc, kɔc ke bɔ̈ piny de Eldoret, kɔc ke bɔ̈ piny de Nairobi. Ke bï kënë bɛ̈n tïŋ, acɔl wɔ yïn awä kɔc piɔ̈u. Ba tɔ̈ në ye mɔ̈ndɛn yic, acïn kë piɛth yeku looi në piny nɔm ke cie yïn. Yïn cɔlku në ye mɛɛn, ku kuc jam buk gɔl në yïn, ku buk thon në yïn. Dïtdu ku piɛthdu, në rin guɔ rin kedhie rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ee kë ye cuk mään nïm, paan ë Nakuru, ye kööl ke woi Twi community. Ayï ka riɛɛr beek, kek acï bɛ̈nyden kuany, ku bɛ̈ny abï tääu nhial, ë mɛn thiin abï kuɛɛn. Go kënë ke kë yen cɔl wok, wok kɔc cï bɛ̈n. Program abuk gɔl mɛn thiɔ̈k, kë tueŋ yen bï ye gɔl. Ee bɛ̈ny, yen ë loi ë lon, yen aba cɔɔl bï bɛ̈n. So bɛ̈ny, EC, chairlady, yen bï cɔɔl, ku bï bɛ la tueŋ kën program de. So bɛ̈ny, you are welcome. Maŋ wecin bɛ̈ny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Honorable Philip Aguer Panyaŋ, kënë kɔc cath kënë yen, bɛ̈ny Twi, Deŋ Dau Wan, bɛ̈ny Tui, Manyaŋ Duɔ̈t, bɛ̈ny South Sudan, in Nakuru, Bol Ajak, kɔc ke Jonglei State, cuk ke cɔɔl, neighbors kuɔ ke Duk. Ku jɔ ya kɔc cuk ke invited kedhie, kɛn ë Gɔ̈ɔ̈r, ke malec. Ku wek paan Tui wedhie, ku jɔ ya jiëërënkun, ku mɛ̈ɛ̈rkun, ku diäärkun, ku mïthkun, wek ca ke loor në rin ke Tuny nɔm dhïc. Ee yen ë këpiɛth arëët wek paan ë Tui, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ke ya ye raan ë looi ajuɛɛrë. Acï kɔc röt acöötu piŋ, ke yïn piɔ̈u lɔ yum. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ë tääu ë Philip Aguer Panyaŋ kenë wɔɔk tënë. Ë këdaanë acï ya kë thiekic arëët. Paan ë Tunyda anhiaar röör arëët. Ɣɛn ë kënë acan piɔ̈u lɔ yum. Week, kë cöl week acï lueel wën thɛɛr, ka cïn bän bɛ lɔ thïn. So, kë bï rɔt looi ëmënë, ee makarapon ka ba ŋot ke dhuk, MCs, acan bïkï kɔc bɛ̈n cɔɔl. So, ë kënë ë ba bɛ̈n nyuɔ̈th wën week ke ya raan ë looi ajuɛɛr. Ë kënë yen ke kë cöl week. Ku program da abï ŋot ku lɔ tueŋ, week we ca kek leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay, bɛ̈ny Yar Malual, cuku leec. Ke wo bï lɔ tueŋ. So, guest artist cuku cɔɔl, ke wo nyïïr cï rɔt riɛl pɛ̈i, ee Big Boy Mapiɔ̈ɔ̈r. So, Big Boy Mapiɔ̈ɔ̈r, ku ye ready, ka kɔɔr ba bɛ̈n stage ë këdu. Bɛ̈ny Guen Panyaŋ Jɔt, Jamal Rani, Bol Ajak Atem. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kë yɛn ala dhööc ciëën, raan ë cɔl Big Boy Mapiɔ̈ɔ̈r. Wään dhiëëth nyan ë Tui, yen ka kɔn ë cäk rin. Yen ka yen ë lueel nyan cït ariar beek. Ku man thiöö, aye jɔ piɔ̈ɔ̈ny wala aye jɔ lɛi nɔm ëbɛ̈n ɛn ke Tui, lakin raan, yen ke raan ë kɔl ë cäk rin ë kan ë kënë. Kënë ka ya la dhuk, abɛ̈n nyuɔ̈th wek. Yen ke raan ë bï rin ka riar beek, wek cak leec. Thank you, nyankai. Akɔc dït, wek cak bä tɔŋ cin ëbɛ̈n. Marki wek cak muɔ̈th, side wën, bɛ̈n wek cak muɔ̈th. Nyïïn ke Duken, Lɔ̈k Agar wek cak muɔ̈th. Nyïïn kin ka riar bï. Amit piɔ̈u rët. Amit piɔ̈u rët, lɔ duɔ̈n ë göl cak looi. Këpiɛth. Këpiɛth cak looi pan Nakuru. Acan piɔ̈u miɛt. Dït acaŋ ë dït piɛth. Acaŋ ë nyan piɛth dït. Dït acaŋ ë awan, dhiau ca wër, jɔl acaŋ yen. Ke wek kɔ̈th guɔ piɔ̈u jɔ miɛt. Ba dït acaŋ ke dït ni, ku kɔc man ë nyɛk wën nhiaak ke, wën ye nyïï ke cï wek nhiaak ke. Ka tääu ke dït ni, yak dun adɔm nyïïn ka riar bï. Can wa jɔl tueŋ. Ke dït can wa kɔn piɔ̈ny, yen wa kɔn tääu dït thiin can kɔn ni, ku can nyan ca riar bï thïn. Ku kɔn an mɔny tui, by the way, ayan ku ca jɔl jam piɔ̈r wa nyan. An mɔny tui ayual. Dït ni kɔn jam alɛ. Nyan piɛth ë Jiëëŋ, yïn cän nyin nïn. Wek adït tueŋ kënë, ku pɔl ku ja bɛ̈n tui. Nyan ë tuny në yo, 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 yo. Ye, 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 ye. Wo, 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 wo. Ɛn wo yïn ma. Nyan ë tuny në yïn ba bɛ̈i pana. Ania ba thiëëk tui në piɔ̈ndu. Bye bye, kure wo yïn ma, bye bye. Nyan ë tuny në yïn ba bɛ̈i pana. Dek bɛ liep thok, dek bɛ liep thok, ke time jɔr kënë. Dek bɛ liep thok. Jɔ time kënë. Jɔ time kënë. Wa jɔ lɔ kërë alɛ. Yen ke piɛth, yen ke piɛth, yen ke kɔɔr piɔ̈u. Liu acol madin ca nyiëë man. Acol DJ. Acol DJ liu. Ka ŋa jak. DJ. Bana, ibu na kamu. Ini wa kar mana wala ban. Kau kita, bana kerja le manyana de la pen. Ini kan ini baru ku jakot. Nyale. No, da. Yang lu smile. Bina. Few minutes. We cuk leec, we nyïïr ka Arial Bek bï Guɔi Mapiɔ̈ɔ̈th. Yak. Raan ba cɔɔl, ë lawyer Aguaŋ, ku bï kɔc cï bɛ̈n nhial ë thaar ke nyïïn bï Arial Bek muk, abï ke bɛ kuɛɛŋ. Ku ye ke ke bɛ̈n. Duɔ̈t Mawer, awïc bun dhiëëth, ɣɔn dït ayuɛl mathɔndït, adhuɛ̈k thɛɛr acï thɔn ëmën, DJ Col Garaŋ wan yï lëk. Ku raan bɛ̈n ŋɛn abun ke ba welcome, bï cök tuk the Bible, bï lɛ̈k wok very briefly, ku bï kɔc bï ja bɛ̈n kɔc wën cuk cɔɔl, wën ŋic pï we bɛ̈n after Bible. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Yen piɛŋ ɣɛn amääth, ku piɛŋ kë bï Bible lueel, ku piɛŋ kë bï ke tueŋ ɣɛn cɔl Abraham Gɔ̈i Dau, ë ka rin cäk. Yen, ɣɛn abɔ̈ në ye gööl, ɣɛn abɔ̈ piny de Junub, ɣɛn acï lɔ Junub, ku ɣɛn raan ë Nakuru. Na cuk Agɔrou, ke yen ɛn cï yök ku lueel man adë ke yen ɛn cï looi nyïïr ë Tuï, ke ka kueen bänyken ye kööl. Ku yen acïn raan dɛ̈t cï ku yök, ee yïn ka bï lɔ. Ku adu yen ke cuŋ dït man thiɔ̈k, yïn bä ca lɔ̈ŋ, ku na nɛn kɔc kɔ̈k ke bï lɔ. Ku lueel luɔi kën acuk yen yïn. Yen aca bɛ̈n tän në piɔ̈n ë Nhialic, acan ba wɛ̈t Nhialic abɛ rɔm kenë week. Yen anɔŋ wël karou ka wël kadiäk nhiaar, acan ba ke rɔm kenë week, ke wek kɔc cï ke bɛ̈i nhial, ke wek bäny. Ka anɔŋ wël kaar ba ke rɔm kenë week, ke wek kɔc ke bï bäny nhial. Can wɔɔk wek bäny ayok kuany, keek wɔ cie bɛ lɔ kɔ̈ɔ̈c në ke kɔ̈th. Bäny ayok bɛ̈i nhial, lɔ ku wan ku keek ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kën abuk piŋ ye Baibul ye lueel adï, cï Baibul ë lueel thïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen buŋ tueŋ ba lëu ba tɔ̈ në buŋ de Petero. Petero tueŋ, Petero de rou, cök 13. Yïn bï ciëër aba gɔɔc në cök 13, ku kääc në cök 17. Buŋ de Petero tueŋ, Petero tueŋ, Petero rou, cök 13, kääc në cök 17. Röt yak riɛɛr ëbɛ̈n de raan yak gam në këde Nhialic. Na melik në kë tɔ̈ yen tueŋ, na gabnai në kë cïn ke tooc, bï kɔc rac aa waai, ku yïk kɔc piɛth leec në luɔi piɛth en. Yen ke ya piɔ̈n de Nhialic, ba kuny de kɔc cï bɛ̈n ya cɔɔk lɔ niu në luɔi piɛth wën. Wek cï lony, yen duɔ̈kkë röt dhiëth thiaan, ku kunyduɔ̈n bäk ya luui arac, wek ya wuut ke Nhialic. Yak raan ëbɛ̈n theek, yak mïth akɔckuɔn nhiaar, yak Nhialic riëëu, yak melik, yak theek. Buŋ de rou, ku ba yök në buŋ de Mathayo. Mathayo 5, mï ciɛ̈t gɔɔc në cök 23. Ku kääc në cök 27, ë jam ëlä, ë cie lɔn ë riɛi, go kɔc piööc ke kuany cök, ŋɛmkë, go yomdït go tuɔl bɛɛr, agut të kum ë riɛi piny, na tëtiak, ku cï nin, go ke bɛ̈n ënɔŋ en ku pɛ̈ckï, jamkï, Bɛ̈nydït, wä wɔ dïït, ku ke yɔ̈ɔ̈k, ë yeŋö riɔ̈ɔ̈c wek, wek kɔc ke gam koor? Ku jɔ rɔt wɛɛi yom ku baar, go lɔ dïu arëët, go kɔc gäi, ku jamkï, ye raan ŋö ye kënë, ye yom kenë baar wël ke piŋ? Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen we jam, we jam ku ka nhiaar acän bäk ɣɛn piŋ amääth. Kë cï Baibul cï lueel yen acäk piŋ. Ee raan cɔl Paul ënë ka cï jam, ku lueel man adï ke yen, yak rëër ye tɔ̈ në kɔc nïïm, yak keek riëëu, yak ke theek gabnai, ku jɔl ya melik, bäk keek aa riëëu. Ku cïn ye kuany ke meth, cï kuany ke raandït, ke dukadu. Ee Baibul lueel man adï ke yen acän bä riëëu, ku bä theek. Kɔc juëc ke wok, aye bäny aye ke kuany, ku lek ke bäny lek ke kek yɔm. Yïn lë bä bäny, lë bä bɛ̈i nhial ku lɔ yɔm. Ku kën acie piɔ̈n de Nhialic, acie ya piɔ̈n de Nhialic. Na kuany raan piɔ̈n de Nhialic, ke them bä dhiɛl kɔ̈ɔ̈c kenë yen. Kën këde piɔ̈ndu kën lɔ looi, ke them acän bä support, bä support wɛ̈t. Wël aye kɔc kony. Na lëu kë piɛth, ke ka nɛn kë kuny raan. Ku na lëu kë piɛth, ke ka lëu bï bɛ̈ny alëu bï lɔ lööm ku le ŋɔ̈ɔ̈r. Cï man cï raan cɔl Paul cïn e lueel. Alueel buku melik buku kek aa riëëu, ku buku bäny ku buku kek aa riëëu. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Kë cɔl bäny, kë ye cɔl bäny, ee ya raan nyin tïïn kɔcke. Ee raan nyin tïïn kɔc na köl ku wɛ̈ɛ̈r. Na nɛn ke bɔ̈ në kɔc ke yiic, Ke kënë ladhim bï looi në yen, bï dhiɛl tïŋ yeŋö ya kɔc, ku yeŋö lëu bï kɔc kony në pïïr de kɔc yic. Ee kakë aya këde bɛ̈ny. Bɛ̈ny acie raan kom röör, raan rɔt nhiaar. Ana nɔŋ kë thiëëk kok ke nhiɛɛr acän bï dɔc lööm ya këde. Të cïn kë bɛ̈n kï ë bɛ̈ny, ke bɛ̈ny acie raan kom rɔt, acie raan rɔt nhiaar. Na nɔŋ kë thiëëk cï bɛ̈n ke kë cam ke bï guɔ lööm. Na nɔŋ kë thiëëk cï bɛ̈n ke kë cieŋ ke bï guɔ ya këde. Ee ya luɔi de bɛ̈ny. Bɛ̈ny ë nyin tïïn ë kɔcke, bɛ̈ny cie nyin cie kom röör, röör aa nhiaar ëtök. Na cï bɛ̈ny nhial kï ye bɛ̈ny, nɛn bäny kɔ̈k ke ke bɛ̈ny nhial, ku le raan tïŋ apïïrde ku pïïrde mïthke. Ku luɔi kënë acie luɔi de piɔ̈n ë Nhialic. Ba ya lɔ kom ë röör, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ lɔ jik. Acï Yecu Kërtho acï lueel man adë ke yen Yecu Kërtho cak kënë dutuucke. Na cie kënë dutuuc, ke ka kɔɔr bïk bɛ lɔ në bäär baŋ cï ye cän bïk bɛ lɔ piööc në wɛ̈t ë Nhialic. Na lek, ke ka com në wɛ̈t cï lɔ guɔ piɔ̈u go rɔt jɔt, ku Yecu Kërtho yen acï nïn. Go kɔc ke tɔ̈ riëëc, go raan cɔl Petero yɔ̈ɔ̈k, Petero, yen wo wɔ dïïr, wɔ thou lɛ̈k Bɛ̈ny. Yen wɔ mɔu, bï Bɛ̈ny wo kuony, wo Yecu Kërtho. Go raan cɔl Petero go lɔ kɔ̈ɔ̈c, go rɔt jɔt. Ku lueel, wek kɔc ke gam koor, yeŋö riɔ̈ɔ̈c wek? Go Yecu Kërtho go pïu, go ke cak kääc, ku cɔl yom cak kääc, ku kɔc gäi, ku lueel, yeŋö ye? Raan ee raan ë arëët, raan ye pïu kënë baar yek wël ke yek ke piŋ. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Yen an, ka ye wo juur, ka ye ke kɔɔr acän bï ke lɛ̈k Bɛ̈ny. Yen an, ka ye wo juur, ke wo ye kɔc, wo ye Kërthianoi, ku yeku kɔc në bänykuɔ. Ku ka kan ë ka ye ke kɔɔr acän bï ke lɛ̈k Bɛ̈ny, bï Bɛ̈ny ke kɔc kuony. Ku na yök kɔc kɔ̈k bï raan lɔ nɔm Bɛ̈ny, ku lueel, nɛn kë bä lɔ lööm Bɛ̈ny, ke lueel Bɛ̈ny anïn. Aluel Bɛ̈ny anïn, tiɛɛl Nhialic pïïr, ka luel Bɛ̈ny anïn. Ke käŋ aa cï luk ke cï riääk, aa cï luk ke coor, aa cï luk ke coor, yï kï bï lɔ luɔm Bɛ̈ny, luel man adï kë loi rot akï, acï rɔt be lëu. Ke ka cït ka ka tɔ̈ kën wɔɔk ëmɛn thiɔ̈k. Ka ɣɔn cï Yecu Kërtho cï kek aa looi dït, cïn ke yom aca kääc. Cïn ke lɛ̈k raan cɔl cï kɔc ke lɛ̈k ku luel Petero, lɛ̈k Bɛ̈ny wo wuɔ̈th ku wo dïïr. Na bɔ̈ kɔc ënɔŋ ɛn ku ya Bɛ̈ny, ku nɛn kɔc ë bäk tïït thok, ke luel raan cɔl Gɔi Däu anïn. Cän acï gɔ̈ɔ̈r bï kɔc lɔ nɔŋ en. Ana be kɔc lɔ bï bɛ lɛ̈k të dït baai ben piɛth thïn. Ke ka cï nhial, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ lɔ jik. Na cak bɛ̈nydun kuany, ku nɛn ka yak kɔɔr bäk ke ya lɛ̈k en, ku nɛn raan tɔ̈u bäk thok, yen en luel Bɛ̈ny anïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ lɔ jik. Nhialic de paannhial abï tɔ̈ kenë week. Ɛn ë ka bï rɛm Gɔi Däu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ lɔ jik. Malec, guest of honor, Philip Aguën Panyaŋ. Ɛn cï ya ɣäär wɔ de Bible, ku ke suppose acän ba yï kɔn welcome wën. Amɛn Nhialic kenë yïn, cän ca tɔ̈ kenë wɔɔk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ lɔ jik. Ee yen akun, acuku leec, ca kaman cïn bɛ̈ɛ̈r arëët, ë ke wɛ̈t Nhialic ë piny ka cï cuɔl. Wek kaman kuɔ pan Aru, I apologize, cän cï wiir cï wek nɔ̈k arëtic. Ai, ka ke cuɔl piny. So wek bï bɛ̈n. Dït bɛ ka dït ku ma wam cï riääk yök. Diɛɛk ke wu piny Manyaŋ, a raan guɔ̈t ke bol yïke. Go miööc de lim në wun cän ë gut de gon. Kuai din nɛn cuɔr yɔp. Am nyuöt ku yuɔp lɔ jiëŋ ë ruec piny de jaŋ dɔu. Nhial jök jök dït de lim ë kook ë ke gut a lim. Dam cuɛ ku tiɛɛt röt wai mɔk. Cä ke kum amuɔc mac ke cä ke mameek abiök. Nɔ̈k dol muk guiëë, yok raan kuɔny në läk bä la guɛɛt guiëër në biŋ. Në biŋ juɔ̈ɔ̈k kɔ̈k gäk acï Jiëëŋ de kuc jai cï Nuɛɛr athuëëth, acän wok ku ja kuc. Tɛ̈ɛ̈u ruɔ̈ɔ̈k ënɔɔnë cä guɔ rɔl amaŋ bɛ̈ɛ̈i ke raan. Cï bï la rëër rëët cï Nuɛɛr atak piny dït ë gɔŋ ayuɔ̈ɔ̈r wäär në diëëu piɔ̈u ŋö bï dït. Ee wëŋ cɔɔl apiŋ wäär, dɔŋ dï acän aŋic buɔɔt. Acuɛɛi yɔ̈ɔ̈k ku buɔm dol na piɔ̈ɔ̈th. nïn baai, rin ke tol guum ë thɔu thɔu, ka guɔm acä miɔl bɛ gam. Bɛ̈ny Malak, you are highly welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cä ke muɔ̈th ëbën wek kɔc cï guiir. Jɔl a ke Thabona ku kɔc cath kenë keek ku bänydït ke paan ë Tuic, ku märken ke nyïïr ke Tuic, ku jɔl a kamaan cï bɛ̈n ëbën. Wek cä ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An ë cɔl Malaŋ Col Akeny Macär, an ë Tuic Ajuɔŋ, ku an ë nyan piɛth ë Tuic cï Arial Beek. Wek bä lueel wek baai, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku kë cï nyïïr ke Tuic cï ke juiir në ye köölë. Ku jɔl aa kɔc ke juiir ɛn, ba dhaman cït kënë bä ke diëër, aa kɔc ke EC, ku jɔl aa bäny ka wën ke paan ë Tuic. Wek nyïïr cï Arial Beek, an ë tiŋ ë Duken, an aa jël paan ë Duk, bä bɛ̈n paan ë Tuic. Ku jɔl ë jäl ɛn, an aa jël ka cï paandiɛ̈ ke cä puɔl bä Tuic bä bɛ̈n muk. Muk bän we bï muk wek nyïïr ke Tuic, anhiaar ku bä tɔ̈ kenë week. Na në kë lueel raan, kï dï riɔ̈c bä bɛ̈n nɔŋ ɛn, ye wakɔ̈u, wël ë ya kööl ë kam bï kɔc rin ka Arial Beek nhïïm. Dëŋ bä mär week, ke wek nyïïr ke Tuic an cï diɛɛr week. Tën an aa jël paan ŋiɛc, ku la dhuk ŋiɛc, an cïn adiɛɛr. Ëna cäk atɔ̈ nhial ëköölë, ka ca luel nyïïr ke Tuic acï abï ya piŋ thok. Aŋiɛc wek nyïïr ke Tuic we bï kɔc ë ɛn, we bï kɔc ë bäny awën cï bɛ̈n në akɔ̈u. Acïn kë lëu buk looi ke we ye bänykuɔn, ke we cïï tɔ̈ kenë wɔɔk. So piɛŋkï wɔɔk, we buk ke ya piŋ ka be wo la tueŋ, ben ka bɛ̈n Arial Beek, ka ben ba bɛ̈n në run kɔ̈k bï bɛ̈n. Bäny wään dït acïn bäny koor wek kɔc ke baai. Bäny dït tɔ̈ tueŋ, ku cïn bäny thiin, acïn bäny. Cï man tɔ̈ yen man bɛ̈ny paan Junub Thudan, ee bɛ̈ny dït de baai. Ku na lueel wɛ̈t ë ka piɛŋ. So wek nyïïr, anhiaar bäk ke ɣɛn ya piŋ, ku ë bäk ke piŋ. Na cä raan thiɛk kë cï ŋu lueel, ku ë bäk ke ya piŋ. Ku tïŋ tɔ̈ kënë an ëbën, aril. Ka na cï abɛ̈n ke kë lɔ cït ŋö, ë ka buk looi. Ka wään cuk ke lueel bï wën bï ke tuic, abuk ke looi, ku ka juëc abäk ke tïŋ. Number one, uniform cän ke cɔl Arial Bek, akënë luɔi launch. So, ku na lɔ ke lueel ni abï bɛ̈i bei, yïn nyan kën Arial Bek du tɔ̈u ëköölë, Arial Bek abuk luɔi launch, ku dhaman ke nyan ke juiir ku abï ya run. Na lɔ ku uniform da buk la bɛ̈i bei miäk wën nyïïr, ë ka nhiaar bï raan bï ku cïn uniform. Agut tɛ̈n aba tɛ̈u Arial Bek ëköölë, an cï ba cieŋ alan pei. Wek kɔc cï we bɔ̈ kenë ɛn, wo bï luui nyïïr ke tui, ku käŋ ëbën, aye Nhialic aye ke juiir. Kërac acie cɔɔl, ee këpiɛth ka ye cɔɔl. Bänydan abuk käŋ Nhialic, ku na ka piɛth buk ke luɔi paan ë tui, buk jäl Nakuru, agut en buk dhuk baai, ka juëc aa nuan kɔc. Ku na lɔ ku luui tök, ke wo bï ka juëc nuan kɔc paan ë Junub, abuk ya jɔt tënë, le ku ke cïn tɛ̈n piny acï töŋ. An cï bï jam arëët dhaman acï lɔ, wo bï kɔc kɔ̈k tɔ̈ tök. Bï nhiëër köölë, ke wo bï jam, bï miäk, ke wo bï jam, wek cä ke leec Nhialic kenë wek. Yen acï bäny Madut acï bɛ jam because time ë lɔ. Ɣɛn ë information secretary Arial Bek. Ɣɛn aba thok jɔ kuek ëmënë, ku buk jɔ lɔ nyuc wo tïŋ. Honorable Agul Manyaŋ, yïn ca welcome. Wek paan ë Twi East tɔ̈ ëbën, wek ca ke welcome. Bɛ̈ny Akuëndït wo cï nyɔn. Raan ë cɔl Ajäŋ Atuk Pan Akim, acäkï tïŋ kë cï rɔt looi ɣɔn. Wo cï ke päl roor wo tïm ë Nakuru. Mɛn kaida yeku tïŋ atɔ̈ akim, ku ë cie wok bɛ̈ɛ̈r, ke we piny tɔ̈ Juba. Bɛ̈ny lëk keek, ku lëk wook, ku wook ŋak cieŋ, ku buk gɛ̈ɛ̈r bei Pan Akim. Yen akuc bï wo gɔl wä Arial Bek. Shukran dun. Thank you. Bye, Jalani. Bye, Jalani. Juëcku piny, MCs wek ca ke leec. Athiɛɛi Nhialic ber, athiɛɛi Nhialic ber. Juëcku lɔ̈k ku diu, guest of honor of the day. Akɔɔr bï honor de piɛth ënë të ye guest of honor cäl thïn, akɔɔr bä ke lɔ diu wä ke biɛɛr ku päl röt piny. Before that, kɔc Greater Bahr el Ghazal ku tɔ̈u wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ku jɔl a kɔc ke Equatoria. Bɛ̈nydu du wani, ee ke nɔm maar wek ke we official ke South Sudan community, wek ca ke lɔɔr. Ke raan dït bä cɔɔl, ke current tuny tɔ̈u en thïn man ë bä lɛ̈k week, acie thönyda akuma, thönyda ke wo community, ë paan cɔl Tui Juba. Aca lɛ̈k week wën bɛ̈ny Biöör Ajäŋ en ke chairman. Ku bɛ̈ny ëbɛ̈n Panyaŋ ë ke Secretary General de paan de Tui, ku thönydan de paan de Tui tɔ̈u Juba, ë ka yeku door ke thöny mac wodhie. Ayeku rɛ̈ɛ̈c ke mac wodhie wɛ̈ɛ̈r ë ba tɔ̈u wok thïn. Cï tiit cï ke nyin tiit wek mit tëwën. Ke ya wek guest of honor ba cɔɔl, ke wek kaar ba we thiëëc ëbɛ̈n, ke wek Junubin cï guëër. Ku bɛ̈ny loor bä rɔt jam nhial ë tɔ̈u ë thïn ëbɛ̈n. Ku ba Honorable former Governor of Jonglei State, Philip Aguer Panyang Ijot. Welcome. Welcome, man. Rin ke wun kuaar ku jam wïc ajik. Wën akuru, acï piɔ̈u miɛt arëët. Wën nyïïr ka Rial Bek, ke nɔm ëkööl, ala piɔ̈u yup abɛ̈n akuru. Kë tueŋ ba lueel, ee Nhialic ë ka lɛc ku wɔ bɛ̈n run jöt. Amath kɔc juëc ke Nhialic, ku abun cï Nhialic bɛ̈i në ëköölë, acan bï tim cï kuany bï thiëëc, yï ca muɔɔth wën kɔc kun ke Nhialic. Na kuru ëbɛ̈n, kë tueŋ ba lueel, this Nakuru, to me, a special place. Yen a special place, yen ke paan töŋ nɔŋ ŋic akutnɔm ë South Sudan, ë Kenya tënë. Ku acie yen bas, wäär anɔŋ ŋic akutnɔm ë New Sudan. Lanu mïth ke munadhil, kɔc ke munadhil Yusuf Kuɔm Maki aake tɔ̈ tënë. Ku tɛ̈den ye ke tɔ̈ tënë, aye nyuɔɔth ke paan vision ë New Sudan. You are proud. So mabruk alekum, wën nɔŋ akutnɔm ë South Sudan ëbɛ̈n. Ba la dhuk, kɔc wën looi ɛn. Wek nyiëk Arial Bek, ku flower girl, nyïïr ke Duken, cï Gadap, wek cä ke leec arëët. An bï wan salam, greeting from Ambassador Bior Ajang, ke chairman ë Twic Community tɔ̈ Juba. Ku ja muɔ̈thdiɛ̈, an ma Twic East County tɔ̈ tënë, ku an ma Duk County, ku an ma Bor County, ku communities kuɔn kedhie, ku leadership tɔ̈ tënë, ku Ŋɛɛr Manyaŋ, ku Deŋ Dau, ku kɔc juëc ka juɛɛr nɔŋ yï legal officer, ku the committee ë loi election, Ŋɛɛr Yar, ku wek wedhie wek kɔc guëër tënë, wek cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë ba lueel, aba gɔl kë cɔl leadership. Kë cɔl bɔ̈, importance ku ahamiya kë cɔl leadership ku ŋɔ̈ɔ̈r, ku cï abun acï lueel tënë wën. Wek kɔc cï ke kuany wek leadership, nyïïr ke Arial Bek, nyïïr ke Twic East, löömkë ke ye masuliya dït arëët. Ke yen a masuliya dït arëët, ku masuliya tɔ̈ tënë kedhie, aa very important. Kë cɔl leadership, acï abun lueel tënë wën, ee bɛ̈ny en tiit kɔc. Ku acän bɛ̈ny en tiit kɔc, atɔ̈ Bible yic. Kɔc ke Mothe ɣɔn ë Sahara yic, kë ke lɔ pinyden, aake cï Nhialic ke nyuɔ̈th, bïk akut bï ke looi, akut bï nyin aa tiit kɔc lik, ku akut bï nyin aa tiit kɔc juëc. Ee kënë ee nyuɔɔth ënɔ leadership, acï Nhialic ë cï tääu pinynhom, bï kɔc aa ŋɔ̈ɔ̈r. Ku acän kënë, alec bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit, lanu yen acï nyin tiit ë jiëërɛnke, cï dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈ɛ̈i, ku acï dɔ̈ɔ̈r acï looi kenë jiëërɛn ke South Sudan, ku looi dɔ̈ɔ̈r kenë akut nïïm ke thaar kenë akumade. Amanë, kɔc dït diäär ŋuɔ̈t ke kën bɛ̈n akuma yic, abï dhil bɛ̈n. Ku jiëërɛn kuɔ kedhie tɔ̈ Kenya ke thïn, ku Ethiopia, ku Uganda, ku Sudan, ku Congo, anɔŋ peace kenë wɔk ë ŋɛc wek tɔ̈ baai tënë. So, alec akuma Kenya, ë ta cï wek tɔ̈ tënë. Ëmɛn cï wek röt juiir tënë, ku acï bɛ̈nyduɔn wën cï kuany acï lueel tënë wën. We bï dhil aa tak ë dhuŋ bï wɔ dhuk baai, ku ber ben baai bɛɛr piny. Kë cɔl community leadership acï kɔc, an cï gäi wek wën, we cï nyïïr ka Arial Bek cï ke thiaak ë counties kɔ̈k, acäk lɔ bɛ̈ɛ̈i akutduɔ̈n ë Twic East yic. Ee kënë ee tääu ën aye nyuɔɔth, ke nhiëër aye nyuɔɔth, ku ke meth aye nyuɔɔth ënɔŋ wek kɔc ke Nakuru. So, mabruk alekum, alec kɔc ke Duk, alɛc keek arëët. Lanu ke piɔ̈n kɔɔr, ke ɣɔn ë kë cɔl New Sudan, en ke piɔ̈n kɔɔr kënë. So wek, thaŋ kë bäk ya tak aköl guɔ kɔ̈u. Go ya education, luɔi kë tënë wek diäär tɔ̈ wën ë mïth. Education, en ka bï paanda yiën tueŋ. Acïn dɛ bï ba yiën tueŋ ë piöc. So mabruk alekum wek diäär tɔ̈ wën ë mïth tënë. Diäär cï mïth ke thök, ku diäär ŋoot ë mïth ke ke tɔ̈ thukul yic. Mabruk alekum. Ee kë cï ja bɛn luɔi ke, yen ka bï a dhuk baai, bï wek a nɔm ë nyindhië, bï afkar kuɔn luɔi keek, bï ke kueer lieu, kueer ben dhuk baai. Wek Tuic, wek nyic paan ë Tuic cie Bor, acï ɣau. Ka piɛth aya, acäk tïŋ social media yic. Ka piɛth ba lɛ̈k wek, Abor alɔŋ adeu, Abor adeu. Ku man deu Abor, apiɛth bäk akutnhïïm kuɔn bäk ke juiir, ku bäk wenïïm tääu bï kɔc bï ke dhuk baai yic. Wek bï röt bɛ̈n kɔc tɔ̈ diaspora yï America ku Australia ku Canada, kɔc tɔ̈ Uganda, kɔc tɔ̈ Ethiopia, kɔc tɔ̈ Sudan. Bäk röt aa thiëc, wek Twic East tɔ̈ tënë yom cäk ke taak, ke cuk taak kï, ku të buk luɔi yen akï. Ku rɛ̈k thok kën wɔɔk ë Juba, ku rɛ̈k thok kɔc tɔ̈ Madiŋ, ku rɛ̈k thok kɔc tɔ̈ Panyagoor, agut ben kɔc tɔ̈ Tooc bï ke lɔ yiëu. Lanu tɛk tɛk, yen ke tën ya bɛ̈i ë baai yic ëbɛ̈n. Man tɔ̈ wek Kenya, ke cɔl community lɔ riɛl. Ku riɛl community abï nyuc, cï man cï we nyuc. We bï nyuc nhiaar ku luɔi ka mɛt kuɔn. Alë bäk lueel wɔ cï resources. Ku ke cɔl resources ë raan, ë human being. Ku acie raan abac, raan cï cath cï man duɔ̈në. Alë bï raan de lueel ɛn ake piööc. Lakin jäl ë jël yïn Sudan, kɔc ku ka lɔ Ethiopia, ku lek bɛ̈n abïk bɛ̈n Kenya, yïn cï daai, ke ca tïŋ ë piööc, acie dhururi ba yök bukic. Lakin ke ca tïŋ cieŋ yen cieŋ, agut cï puɔ̈r yen kur tënë, ku luɔi yen luui, ye kɔc kɔ̈k ke luui, ke luui thaba, aba kɔn cuɔl. Aya yök ë piööc, ku na lak baai man wäär cï baai Bor, të le we Madiŋ man jiɛɛm wɔɔk, yen capital Jɔŋlei, ka nyiɛc kek nu kɔc kua ë piööc, diäär ke ka ye dominating market. Acï lɔ Bor ku lɔn, ku raar wäär thou, kɔc röt yaac, 99% aa diäär. Ku lɔn ee ke röt yaac, diäär ku ka ye lɔ Tooc, bï lɔ dem, ku lek wööc Tooc, ku lek bɛ̈n kënë rec. Aa muk mïthken, mïthken aa tɔ̈ thukul yic, ke loi kï keek. So, ë kënë, ë piööc, na dhuɔ̈k, yen run ke 10, wala run ke 90, 1920, 1970, 1980. Kënë acï tɔ̈. Yöŋ cï bɛ̈i, ke cɔl riääk, ë käŋ dïït ke rou. Kɔc aa liu ë kɔc nööm, ku ke kɔc piööc. Kɔc bɛ̈n pïïr ë cï riääk thök, aa nɛŋ nɔm. So nɔmë, apiɛth wek diäär, bäk ke dïït yic, ë kë cäk yök tënë paan Nakuru, cäk yök Kenya tënë. Yen akutnhïïm kuɔn yic, thaŋkë arëët bä ke nɛŋ alakat ë röt. Wek county wäär ke Jɔŋlei yen tɔ̈ ë Jiëëŋ thïn, bä ke gɔl ë kaam yï Twic East kenë Duk, Bor County, ku we nɔŋ counties kɔ̈k tɔ̈ tënë, cï man yï Ruweŋ wën cï bɛ̈n tënë. Lazim bä ke naŋ relation wën keek. Ku naŋ relation wën kɔ̈k Paweny, kɔ̈k Kor Plus Luany. Ku luɔi ke alaka duɔ̈n wën extended le kɔ̈k Equatoria. Lani Equatoria ka tɔ̈ kɔc kuɔ thïn man wäär cï piny Bor. Lazim buk naŋ alaka wën keek. Ka na de raan töŋ Equatoria tɔ̈ tënë, ka nyuɔ̈th ke cieŋ piɛth. Bï ya lɛ̈k keek week, kɔc yak lueel rɛɛckï, acie kɔc rac, aa kɔc piɛth, anyic cieŋ. Na lec yïn tënë, ke ŋe lec ben yï lec ë Bangara, ŋe lec ben yï lec ë Torit, ŋe lec ben yï lec ë Kapoeta, ŋe lec ben yï lec ë Nimule. Lanu na jɔl raan tënë, ke nyic cieŋ kenë Jiëëŋ, ka bï rɔt lueel Jiëëŋ aa kɔc piɛth. Ë kë kɔc ke kɔ̈k ke wor ku kɔc ke dum, acïn cieŋ Jiëëŋ kënë. Kë kɔc ke wok ke kɔ̈k ke dum, aye ke kek wäär ku cï paan ë Jiëëŋ. Ye ŋa na cam dom de ɣɔ̈k, ke cï ɣɔ̈k. So, ake normal kënë. So, cieŋduɔ̈n adhiɛl ke looi bä ke määt wën ë jur kɔ̈k. Ke wɔ ye kɔ̈k ë Jɔŋlei, aya yök dɔ̈ɔ̈r, abï bɛ̈n man cï diäär cï ke tanzimat cï ke wïïr luɔi. Ku jam cï we jam thïn we diäär, aya ŋɔ̈ɔ̈th tanmiya abï bɛ̈n. Lanu ke cɔl tik, en ke asas, en ke foundation. Lanu in institutional development, ke cɔl nation building, piööc ë rɔt gɔl family, ku jiël family le society. Ku min society le dawla, which is a nation. So wek, kë luɔi ke tënë, yen ke building of a nation of South Sudan. Fa duɔ̈kkë lööm ke ke kɔc yic, ee kë dït göök. So alɛɛc yen kɔc cï wɔ cɔɔl Juba. Ambassador Biöör ëde cï bɛ̈n. Lakin anɔŋ ka juëc kɔ̈k loi röt ëtï, wɔ nɔŋ ka ke thiëk, wäär wɔ cï mat, yen wɔ dhil arambe abuk dhil looi. Piny nɔm abï wɔ kuɔny, wɔ dhil kuɔny, wɔ dhil kuɔny, buk naŋ ka loi keek, buk thiëk, buk looi, buk them. Wɔ dhil kuɔny, buk raan töŋ tɔ̈ baai, cïn wäl yen ë wum. Ë thaa kën akuma bɛ̈n, ku kën international community bɛ̈n, ke wɔ ɣɔc wɛl thiin ë buk ɣɔc, cï mïth ke Australia cï ke looi wäär, cï mïth ke America looi, mïth ke Canada, ku acï wal bɛ̈ɛ̈i acï ke laar Bangala. Ke piny nɔm kën bɛ̈n, ke akuma kën bɛ̈n, yen ke lon community kënë. So dun rɔt dhël, ku luel yïn yïn cï resources, yïn ke resources that du yïn raan tɔ̈ tënë. So wek, thamkë, bäk akutnɔm cäk looi tënë, bäk rules kuɔn ku constitution kuɔn bäk ke establish, ku bäk objective kuɔn bäk ke looi, bäk ke gat piny. Yom bäk looi ë run yic 2023, cï Nhialic wɔ cɔk bɔ̈ thïn, ke wɔ piɛl guur. Thamkë bäk ke juiir, yen wɔɔk 2023, wɔ bï 130 abuk ke looi. Na ye kë cäk yak yöö, kë cäk lëu luɔi, ke wɔ yïn thok kɔc kɔ̈k ke Twic East tɔ̈ ɣɔn kɔ̈k yiic. Taalim ë number one wäär, acï a carik ɣɔn kɔ̈k ke Lik Payam fi Eldoret. Acï celebration kɔc ken cï thök acïk looi. Ku kɔc cï thök that payam, aa juëc arëët. Yen ke the same, I believe, Nairobi, anɔŋ kɔc cï thök more than adënë, në ke cɔk de tëde Nakuru. That education, thamkë bäk cɔɔi, anɔŋ ke cɔl tanawu, au multiplicity, bï cie tök yen kueen. Kɔc juëc ayek yök ke degree, yen ë këriëëc ëbɛ̈n, piööc cie degree, piööc aye gɔl certificate, ku leer diploma, ku leer degree, bï lɔ masters, agut cï doctorate. Ë piööc thiin diploma kenë certificate, ke ka ye bɛ̈ɛ̈i yï piny nɔm. Technical education, cï man electricity, ë karaba ke dɛ̈u, yeŋö ye cɔl dɛ̈u, pïu ye ke looi adï, ana lɔ ku paanda ɣääu nhial, ku lɔ ku lueel akënë ke panɔm bï keer, ye ŋa bï tui, ye ŋa bï lɔ thïn, ke lazim buk nɛ̈k raan pïu, raan yic pïu, pïu ke wei adï, raan yic karaba, ye karaba ye connected adï, agut ben a karaba. Lazim buk nɛ̈k dupiööc, buk nɛ̈k dupiööc, dupiööc bï miëth piööc. Lanu käŋ, ke yen ke ba ɣääu, ë taalim, ke paan akim, ku ke ai pïu, lanu na cïn pïu, ke raan acï tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. So raan bï kuën tënë, abï dhil naŋ alaga kenë yïk, na ye kɔc piööc ke yïk, ke lazim ba dhil lɔ ɣöt cï ke yïk Nakuru, ke yïk kek adï. You have to gain that knowledge. Yen ka bï Junub Sudan ben lɔ nhial. Acie tök yen buk looi. Ke cɔl management. Kɔc juëc aa jɔl wɔ ke piööc management, and especially wɔ Jiëŋ, wɔ kuc management, yen ka cï tijar ku cï ke lɔ tueŋ. Kë nyic wë management ë thök kënë wɔ, wɔ kuc management ë këric. Wɔ tɔ̈ wɔ Panyagoor, raan cɔl John Parker cï lueel Philip, cuk lɔ buk diäär piööc ke cɔl shopkeeping, tea making, buk thukar lɔɔc, ku bïk ku cafeteria, ku cɔl ku diäär, ku bïk ku bɛ̈ɛ̈i, bïk nɛ̈k dukänë ke cai looi thïn. And then that income abï a këden. Wën ë ka piɛth. An cï lɔ ku caal, tiŋ tök, tiŋ ë ciɛɛr cɔl Acol Thiɔ̈ŋ, Acol dït, ai, cɔl diäär, ku bïk nɛ̈ŋ lesson bï nyuɔ̈th keek shopkeeping or tea making process. Cï diäär bɛ̈n cɔɔl ku liepkï tëën cä ɣaac thïn. Na ɣɔn ke la jam lueel wɔ cïn raan kɛn duɔɔr, abï ke la kɔɔr raan. Lɔk bï ke moc bɛ̈ɛ̈i, moc bï wëu ken aa tɔ̈u. Moc acï wëu bɛ̈n tɔ̈u ɣɔn ke la riɛl piny. So, ka juëc aa röt nyuɔɔth, diäär akën bɛ̈n bɛ ku röt moc bï wëu ken tɔ̈u. Cïk bɛ̈n bɛ̈n na yen kënë, ku wɔ bï wëu kua buk ya tɔ̈u, ku wɔ bï kör raan ë gäl thoŋ ë Jiëŋ. Raan ë gäl thoŋ ë Jiëŋ acïk bɛ̈n liu. Lani ke cɔl gäär, ee guöt ke bï këde tɔ̈u kë ba yööm ya. Ka na ye gäl thoŋ ë Jiëŋ, ku luel wɔ kɔɔr kɔc ë gäl, ke dun la thiaan, dun la cie gäl, ee lueth yïn gäl. So wek kɔc ë gäl thoŋ ë Jiëŋ, ku täkë tënë, in the church, you have to continue teaching thoŋ ë Jiëŋ. Ku adult education is very important. Kɔc juëc aa lɔ higher degree ku master's degree, ku aa lek gɔl Khartoum an cï piny kɔɔr ya, lek gɔl thoŋ ë Jiëŋ ku Bible. Ai bɛ̈n ku lɔ rɔt bï nyuc secondary school certificate, ku lɔ kɔk kɔk jama. So education acie tök. Abï kanitha, abï a encourage thoŋ ë Jiëŋ, ku lui encourage adult education. Ë thoŋ ë Lëbëlith, ku thoŋ kɔ̈k, ku cï thoŋ ba ye tënë, ku në raan nyic yen ye gueel, ke raan ë lëu bï lɔ a thoŋ miäk thaade, because alaka de wën East Africa cï bï tɛɛm. Ka na looi business, ke business alëu ba la yök ke looi kɔc kɔc Kiswahili. Ka na piŋ en, yïn cï ben muɔ̈n nyin. Kakë kedhie, aa part of education. Kɛn cï thiɔ̈k ba thök, alɛɛc yen ka dït arëët ënɔŋ wɔ kɔc tɔ̈ Sudan, cieŋ cieŋ wek tënë. Cieŋ cieŋ wek tënë, community ë different kenë siasa. Ke cɔl community, ë kak wën cak nyuɔɔth tënë. Kɔc bɛ̈n maidan tënë, acie Tuic East ëtök, ë lui celebration, akulon nyïïr ka Rial Bek, ë lui celebrated. Anɔŋ yic Duk, anɔŋ yic Bor, anɔŋ yic Palaru, ku anɔŋ yic Nuba, ku anɔŋ yic gabail kɔ̈k. Kënë ye nyuɔɔth, our community, societies, lazim bïk ya above siasa. Siasa kënë ŋɛk yende. Na lueel raan anɔŋ party, ke party den anɔŋ political objective. Lekin community cï man association ken kɔc kuany ëtënë, ë kɔc jamau kedhie. Na lueel ɛn wal abak laar paan ë Tuic, ke wɛlkë abï raan ëbɛ̈n abï ke tök. Le bɛ̈n kueer ë Dukic, ku cï tuaany dɔm, ka le akïm duɔ̈nic ku lɔ wum. Bï ke Nuɛɛr, ku cï tuaany ka lɔ akïm duɔ̈nic. Bï Bor County, ku cï tuaany ka lɔ akïm duɔ̈nic ku wum. Bi mana civil service, aka ye ka looi ke kak raan ëbɛ̈n. Ënë ke caŋ dɔŋki cak looi, ku lak wec dɔŋki miäk, ke dɔŋki abï ŋɛk raan ëbɛ̈n abï pïu de. Raan bï tem from Bahr el Ghazal ke lɔ Ethiopia, raan kuɛɛr abï ke lieu. Akuma lɔ Cäär cä lɔ Ethiopia. Ka na le naŋ Cäär cä lɔ Ethiopia, ku bɔ̈ riɛi ku kɛ̈ɛ̈c, guöt cï cen kɔc thïn, cï kɔc Payɔm, ku cï kɔc Gadiaŋ, ke pïu tɔ̈ Payɔm, ka de kaman keek. So wek, ke wek community, lazim bï nɔm duɔ̈n bï ya wasa. Cï wɔ bï riɔ̈ɔ̈k nïïm ka thii ke kɛm ke bɛ̈i. Yen ke töŋ ba thɔ̈n wek. Wään wɔ ke lɔ ke cɔl Greater Bor. Greater Bor, anɔŋ ka cï wääc thïn. Aka cï Tuic jäl thïn, cï Duk bɛ jäl thïn. Acie cieŋ en cï puɔ̈u, anɔŋ kɔc ye kuöc piŋ luel kɔc acï puɔ̈u. Rubbish. Acïn kɔc ye puɔ̈u ë ke ruääi, cie maar kë wën luel ke gɔ̈k. Ɛn acï lëu ba puɔ̈u agɔ̈k, acï lëu ba puɔ̈u panɛ̈da. Lanu cieŋ ë döc, ku ɣɔn thɛɛr kɔckuɔ, kuɛrkuɔ, ke tɔ̈ Bor, wala tɔ̈ ke Tuic, wala tɔ̈ ke Duk, ake ye tök ke nɔ̈k, ku ka nɛn tök ke abu cie kööl. So, ë cieŋ ë kënë. Ku siasa ë ke pei. So na bɔ̈ raan ku luel wek kɔc acï puɔ̈u, ke luel ka pït, ë lueth acïn kɔc cï puɔ̈u. Ane kɔc cï siasa ke kek Nhialic, ke different story kënë, acï bï cieŋ yic. Cieŋ duɔ̈n atɔ̈ cï man thɛɛr duɔ̈n. Kɔc ke South Sudan, wek cä ke lec arëët. Yïn Bol, mɔ̈ɔ̈r thïn. Mɔ̈ɔ̈r thïn ba nɛŋ contact wën three regions. Bahr el Ghazal, Equatoria, ku Upper Nile. Agut cï Nuba Mountain, ku nɛŋ kɔc ke tɔ̈ tënë, you take care of them. Because kɔc ken aye thou ye Junub dan yic. Ku ka ke thou, ke ya yäŋ SPLM, ë yek ja nhial. Kɔc ke acï wɔ ke nïïm määr, kuru kuru. So na nɛŋ raan ë yï, ke raan ë Nuba, ke ke mɛnhku ë comrade. Wo cï nïïm bɛ̈n määr ë cämic, ku wäär ye riɛm cï raan ë nɔm määr ë comrade. So yïn Bol, lɔ tueŋ wën ë kënë, lazim association dun aloi shajau. We nyïïr ka Arial Bek, we cä ke wɛɛi arëët, we buk ke ŋɔ̈ɔ̈th, we buk ke ya ŋɔ̈ɔ̈th ke nɔŋ këpiɛth bäk looi paan ë Tuic. Lanu week, we bï nɛŋ connection të duɔ̈n ë center, Kenya ë center, we center from with Europe, we center with America, with Australia, with Canada, with Uganda. We center with us in South Sudan. So continue ke we tɛ̈ ka ben ke baai bɛɛr piny. Baai ku lɔ bɛɛr piny ke yeŋö bï looi, cï nɔm raan tök bï looi. Acan na lɔ akuma, ke cɔl cooperative societies. Ku nɛŋ cooperative cak looi, ka akuma bï piɔ̈u miɛt, bï lueel kɔckë anɔŋ këden cï kë jɔɔk, an, bï ke kony. Wäär bɛ̈ɛ̈n ë Juba, maktam mu Ambassador Biöör Ajäŋ acï we yen 1000 US dollars, bï wek ke maktam duön bä bï jɔɔk cök. So, at beginning, and we should cooperate. Yen, wɔ nɔŋ kɔc kuɔn cï nɛŋ ŋääp tëde këlɔn, cï ke cuany wën, cïn raan dɛ kabar de wën. Na naŋ fursa, ka buk them ba la teek mustashfa. Na wɔ bï teek, ku buk tïŋ. Wëu kɔɔr ke paan akïmë, ku gut ku wɔ piɔ̈ɔ̈th, cï man wën wɔ piɔ̈ɔ̈th guöl tënë, ku luel an, ye ŋɛk lieu thok alip, ku yök raan alip, paan ë Tuic, ke mɛɛn alip bɛ̈n bei. So, aba waan ke homework, ee homework ënɔŋ week we Tuic, ee homework ënɔŋ week we Duk, ee homework ënɔŋ week we Bor. Lanu, ë ke kɔc cuany wën, ee rɛɛc. Ku rɛɛc alë bï raan alë bï yeu. So acuk gɛ̈i wun ë nɔŋ raanë. Cuk them wäär ke wɛ̈i maktam Tuic Juba, bï nɛŋ muhawala looi keek, wal Bol ku kɔc juëc tɔ̈ baai tënë, ku cï gɔt tɔ̈ Nairobi. But aŋot ke ken thok. Cɛn ka yen ka ba thɔ̈n week. We leaders tɔ̈ tënë high table, yak tɔ̈ tënë Bol. Wɔ tɔ̈ wan week. Aba them, aba dhuk Juba, tɛ̈dë ba dhuk bukra. Na ye kɔc cak wɔ ke wun tënë tɛ̈dë, abuk jäl a tïŋ ba nin, wala ba lic. But contact abï tɔ̈ kɛm kɔ̈k kenë week. Akën na de këduön bɔ̈ ke bɛ looi 400, ke raan abï dhiɛc ke bɔ̈. Yak kɔc cɔɔl, ye kë Duk looi, ke we car ke wɔɔk, wɔ ye rɛc de buk bɛ̈n. Ye kë Bor community looi, ku yak röt cɔɔl, ye kë duön we Tuic East, ku wɔ ye rɛc de buk bɛ̈n. So ɛn, an bï kɔc ëtënë, rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït ajik.